Di dalam rumah tangga itu, Pak, khususnya juga laki-laki, so, siare-are mau itu orane. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Cakkaruddu ini Bapak ini. Pura mana mungkin aja manre. Hah? Iyaro idi oranewe, sebab parellu te nasihat orane ibu ni. Iyaro idi orane di dalam rumah tangga itu appunnaiki sifat malabo. Aja namakeddi sifat dermawan. Sakka toje to orane ibu kikkiri gella pakku jembatan. Istilahna ibu-ibu majelis taklim ku Sidrap. Ustaz, iyaro naseng ya lakkeku BRI. Kaga siasa BRI, burane rakka di Indonesia. Weh, aja dia makeddi. Ibu di? Betul atau tidak, Ibu? Wah, itu aja timbul kecuali. Ibu, pegangi lakketa aja sama makeddi. Iyaro oranewe, Pak, makkunraie, Pak, Ibu, padahal ritu, Pak, ko poleni meni massu pole bolata nacelle-cellengi ko tangnga e lakkenna. Aga parillau doanna makkunrai, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi azizin nasri wa muyassiris sakirina li hamidi sukri. Wa muwaffiqil mukhtarin lil qiyami bi amri, ahmaduhu ala ma an'am, wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan Sahibul Bait atau keluarga besar Bapak Haji Mahyudin, begitupun istri beliau yang kami muliakan, ta'zimi Bapak Imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, yang kami muliakan, yang memandu jalannya acara, alena atau malebbita. Begitupun yang kami muliakan, Adinda Ustaz Muhammad Rasul, anggota Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Pinrang, dan ibu-ibu para majelis taklim yang di mana wajahnya bersinar, mudah-mudahan menjadi penghuni surga. Masya Allah, saya tapata, Ibu. Hawana nangi salawat ini atau hawana lampu e? Ah, iya. Itulah berkahnya salawat. Dan semua yang sempat hadir di tempat ini tanpa terkecuali, mudah-mudahan kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adinda yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menikah itu ialah persoalan yang gampang. Apa yang sebenarnya susah itu, Adinda, ialah merawat keutuhan, keharmonisan rumah tangga kalian nantinya. Karena kenapa? Tidak ada manusia, Adinda, yang tidak punya masalah. Degaga rumah tangga, degaga persoalanna, degaga keluarga, degaga persoalanna, degaga rupa tau, degaga persoalanna, engka maneng tu masalahna tadi. Cuman kalau kita mempunyai masalah, pandai-pandaiki mengatasi persoalan rumah tangga kalian nantinya. Apakah maksudnya itu, Ustaz? Ya, ko engka persoalan tadi matu di dalam rumah tangga kalian nantinya, ajaki tapassu iyaro persoalatta saliweng bola. Karena kenapa? Itu tidak akan menyelesaikan masalah, hanya memperkeruh keadaan. Makkedaki simisalkan, "Ustaz, de' toje kusigora-gorangeng, Tapi engka si yaseng Facebook. Ibu? Bu? Engka si yaseng Facebook. Magala curhat. Seandainya saya tahu sifatmu dari dulu, maka saya tidak akan menikah denganmu. Weh, sitoppo-toppo ni anakna, nappa masso sekali. Jangan curhat di Facebook. Kegaki pale Ustaz mappissa ko engka persoalatta? Satu-satunya itu ilabbarengngi sujjada, akkoki Puang Allah Ta'ala mappissa. Tega tujunna? Engka nappagguru gurutta Kali Sidenreng, mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Sulawesi Selatan, gurutta Kali. Yako engka persoalan di dalam rumah tangga kita, Pak Ibu, itu kanja'na onrangi wattue to mappissang ri tujunna sempajang tengnga benni. Magi naseng to panritata koro sempajang tengnga benni, makurang to millau koro, Pak Ibu, makurang to maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Lantas bagaimana kita, Ustaz? Nappagguru tosi gurutta Kali Belawa. Iye pale ko matane persoalangnge, Ibu, makanja ladde tu yappammopporeng itu Alam Nasyrah siba Alam Tara Kaifa. Ibu? Alam Nasyrah sibawa Alam Tara Kaifa. Tabaca iyaro agaga. Kalau gurutta Profesor Doktor Fahri Wajadi, saya sempat lihat itu gurutta dalam ceramahnya channel gurutta. Tappasanna to panrita koro. Ternyata iyaro gurutta Profesor Fahri Wajadi, selama hidupnya itu dia tidak pernah baca, tidak pernah lupa baca itu Alam Nasyrah. Ternyata memang di dalam ayat di situ mengatakan, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Ustaz, yakko maga le bacai? Rakaat pertama itu dibaca dulu Alam Nasyrah. Sibawa rakaat kedua Alam Tara Kaifa, ipappasangeng iyaro. Ini amalan gurutta, Pak Ibu. Setelah itu, ketika kita lepas beri salam, perbanyak membaca tiga ayat penghujung surah Al-Baqarah. Aga iyaro, Ibu? "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhadibukum bihillah." Dan ternyata tiga ayat ini, inilah ayat yang paling dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sering kita membaca ayat ini, ternyata itu mempermudah diijabah doa kita. Ko matane persoalangnge, Pak Ibu, appissaki ko Puang Allah Ta'ala. Ilabbarengngi sujjada, insya Allah natimpangekki laleng Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang kedua, di dalam rumah tangga itu, Ananda, Adinda, rumah tangga itu ialah perjalanan yang sangat panjang. Ibaratnya satu pemuda naik dalam satu perahu di lautan yang lepas, tidak ada pegangan, silih berganti ombak yang menghantam perahu kalian nantinya, begitulah yang namanya rumah tangga. Yang namanya rumah tangga itu tidak akan berjalan mulus terus. Engka nengka matu wettu sibombe-bombeki, engka nengka matu wettu de nasicocok pendapat, maka di dalam rumah tangga kalian nantinya jangan mencari kesempurnaan. Ya. Pada engka tu kekurangatta, ya, ko macewi lakketta ammakkoki. Ibu, macai lakketta ammakkoki. Engka to biasa gare ko macai lakkena, we, nalollu lakkena lettu tama WC we. Aja takkoro. Tidak ada keberkahan itu. Yang kedua, nasakkerupa ipodangnge. Aja namakossaraki mabbicara, itu malaikat rahmat, Pak Ibu, dia tidak mau masuk kalau ada rumah yang sering ada teriakan. Ibu, de namelo tama malaikat e ko sigora-gorangaki. Makkeda sibuk majelis taklim, pekkoni ko banta ilakkai. Lainni persoalan itu, Ibu. Aja nasigora-gorangaki. Malaikat rahmat itu tidak mau masuk. Karena tidak ada keberkahan di dalam rumah tangga. Siko mo nallaga, nallaga, nallaga matu, siko mo nasillallu. Ita gare to berumah tangga, de nasewa ada kuele, de nasewa ada ko tangasso, de nasewa ada karawengi, tapi sikaddo mo ko tengah benni. Betul atau tidak, Ibu? Ibu? Makkutu yaseng rumah tangga, de campuruki. Makkeda to riolota, de namalunra balewe yakko de gaga bukunna. Itulah seninya yang namanya rumah tangga. Iya. Makanya ketika ada persoalan itu, yang pertama tadi Adinda, akkoni mappissa Puang Allah Ta'ala, aja tappissa ko tomatoatta. Ustaz, talliwani, akkoki matoatta mappissa. Itu pembelajaran. Yang kedua, di dalam rumah tangga itu, Pak, khususnya juga laki-laki, so, siare-are mau itu orane. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Cakkaruddu ini Bapak ini. Pura mana mungkin aja manre. Hah? Iyaro idi orane, sebab parellu te nasihati orane ibu di. Iyaro idi orane di dalam rumah tangga itu appunnaiki sifat malabo. Aja namakeddi sifat dermawan. Sakkatoje to orane ibu kikkiri gella pakku jembatan. Istilahna ibu-ibu majelis taklim ko Sidrap. Ustaz, iyaro naseng iya lakkekku BRI. Kaga siasa BRI, Burane Rakkana Indonesia. Weh, aja dia makeddi. Ibu di? Betul atau tidak, Ibu? Wah, itu ada jadi timbul kecuali. Ibu, pegangi lakketta aja tamakeddi. Iyaro oranewe, Pak, makkunraie, Pak, Ibu, padahal ritu, Pak, ko poleni meni massu pole bolata nacelle-cellengi ko tangngae lakkenna. Aga parillau doanna makkunraie, Pak? Passalama'i kasi lakkekku. Tennapodo dalle hallala nabawa, tennapodo aja nakajili-jili matanna. Itu parillau doanna tu makkunraie. Yang kedua, yakko loni ajjamangnge, Pak, maderri tu nalebbareki sujjadang pada ibu-ibu majelis taklim. Massempajang duha, de to na Facebook. Millau doangengngi, passalama'i kasi lakkekku, Puang. Tennapodo kasi engka mabbarakka, napole dalle mabbarakka. Na yedding napanreang anakna, na yedding napanreangki, sarekkoammengngi ada keberkahan di dalam rumah tangga nantinya. Iya. Ibu? Meloka jolo tanaiki. Aga je tabaca ko nalekki di lakketta? Hah? Terima kasih. I love you. Aga tabaca, Ibu? Innalillahi. Tambah lagi. Ibu. Ibu. Engka napagguru gurutta pole Nahdlatul Ulama. Ternyata pole yakko nalekki di lakketta, engka le baca makkeda, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala kulli hal ma razaqtana." Iyaro baca, Ibu. Ulangiwi. Ulangiwi. Fokus ki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala kulli hal ma razaqtana, fi ma razaqtana. Yakko le baca iye, Bu e, insya Allah, depa nacappu iyaro nangnge nalekke lakketta. Engka si pole, asal de to tabbalancani. Ibu, katona tu berakka itu. Saya itu, Ibu, saya mohon maaf. Biasa ka ko pole ki maccarama. Biasa engka barakka nalekki te, Bu, di. Saya tidak pernah pegang itu. Boleh metode ini. Aiko nabukai. Dan alhamdulillah setiap dia baca itu, kuasana Puang Allah Ta'ala napabbarakka itu tolino Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkoro ibaca, Bu, di, itu yang diamalkan. Aja tamasumpa ko dega, tapi itu ini makkunrai aja to aja namatanre ladde kebutuhatta. Betul atau tidak, Pak? Oh, Bapak. Apalagi engka siasa COD. Maderri aga-aga ma COD, issenni makkeda melo ni engka kurir, wae jolo massuka bapakna. Sanna laba ikasi benena, engka lakkena monri alena pakkamaja. Iya wasengnge taro-taroangngi. Taro-taroangngi wasengnge di lakketta, iya ko engka COD ta. Pendapatan 3 juta, pengeluaran 5 juta. Menrasa memang itu lakkai itu. Tanandangi lakketta, Ibu, di, insyaallah namo je tu cedde mi, yakku mabbarakka mai. Iya. Yang kedua, seorang perempuan itu, yakko malaboni lakkaiye, Ibu, Ibu. Yakko malaboni lakkaiye, idi makkunrai aja to marekka tabbera barakkata. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Yatto na barakka. Yakko millowi barakka lakketta, Ibu, yakko melo malomo dalleta dia, bicara barakka ni. Aja tamarekkaga tabbirang iyaro barakkae. Malomo to tu dalle'e ko malabo ki bene, Ibu. Ada satu kampung kami di Wajo, yasengnge Indo Upa. Itu gaga yaseng Indo Majelis Taklim. Hah? Ibu? Ibu? Satu kampung kami di Wajo, makkutana iyanangnge sappisanna. Sappisang, magi je ero idi na menre ladde dalleta? Makkeda nangnge Indo Upa, magi sije muaseng menre ladde dalleku. Taung pertama naseng nallekki motoro lakketta, taung kedua nallekki oto, taung ketiga naseng napenreki umrah. Engka garo naseng pake-paketa sappiseng, makkedennangnge iya sappisenna. Engka memang seyya naseng pake-pakeku di. Tegaro pake-pakeku, yakko polewi galungnge lakkekku, engka memang nattajengngi ri tujunna bawangnge. Aga kupodangngi, tabe deng, agai jolo melo tanre, manasui lo mamataiga. Ibu, makko mana mukiro? Hah? Muhammad. Iya. Ibu, Ibu, ikko ni engka barakka ku makkoro. Apalagi kalau masuk ke Ibu. Repot tu narampe tu panritata makkeda, ketika istri memberikan kepada suaminya, maka pintu surga mana yang engkau mau masuki? Iki tama suruga, Ibu? Aja tamarakka, kumillai barakka lakketta. Eh? Sepakat ya, Bapak Ibu? Dan di dalam rumah tangga itu, yang ketiga, maga je, Ibu, itu kan minta? Dan di dalam rumah tangga itu, Dik, khususnya yang menjalani rumah tangga, ketika mau mendapat keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, kakella-kella iyaro, Ndi, tabettai moto lakketta ko subuh. Yako makkunrai namasija mo naseng moto ne lakkenna, tanda-tanda itu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Magi waseng, Ibu, sebagian perempuan, saya tidak katakan semua perempuan. Yero rilo, ya wingerramo patomatoakku. Purana bangngi tekko masigie, engkani tomatoa indoku mibbuareng we pallettaku. Engkani lenna sanggara'e. Tapi ye makkukue, labani lakkenna no lo mawarkuf. Nasaba mage de nagaga to mibbuareng we palla. Betul atau tidak, Ibu? Ah, tidak. Pakkada to maje sebagian, berarti merasa ya ronange makkada tidak. Ibu, Ibu, saya cuma menasihati, Ibu. Apalagi kadang yang makkukue, niga naje kotanya pada ini siparingerrangi. Apa kata Allah? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Situlung-tulungki kono madecengnge, aja lalo tasitulung-tulung akkono majae. Yang ketiga, di dalam rumah tangga itu, Adinda, khususnya yang menjalani yang namanya rumah tangga. Yero idi di baja sangadie mita ko malla, mita ko deceng, aja lalo kasi mallupai tomatoammu. Aja lalo mallupai keluargamu. Aja lalo mallupai reso-resona iye tewanni yang hadir di tempat ini. Magi waseng di, ada salah satu kisah itu tepatnya di Klaten, di Jawa Tengah. Seorang laki-laki itu, pengantin baru, duampuleng purana botting baru, lo massewa bola, nasaba itu matanna kasi. Dan 3 bulan dia di sana meninggalkan orang tuanya. Purana massempajang subuh ku masigi makkada, aga ji ro napego-pego kasi lakke tomatoakku. Aga ro kasi napego indoku. Kebetulan orang tuanya itu, Pak, meninggal bapaknya, sisa ibunya tinggal di rumah di perkampungan. Ketika itu anak ini mengambil inisiatif, lo celle-cellei tomatoanna. Ketika sampai di sana, natimpa wi tangae, dia buka pintu, tidak ada ibunya di dalam rumah. Setelah masuk ke dalam, natimpa wi loboe, de managaga kasi pakkanreang. A'udzubillahi min zalik. Makanja ammani anreta sibawa beneta, Pak, Ibu, nangka tomatoatta koro tabbero-bero e, arakkongengngi, idi'na anana mabusung loppo. Tetti we matanna yennangnge anak pengantin baru e. Akkada, "Kegi lo tomatoakku, kasi kegi lo indoku?" Ternyata ibunya cumpa ri tujunna bolangan naso makkatenni kaju barapa, Pak, Ibu. Akkadenangnge iye botting parue, "Aga tapego, Indo?" Naseng, "Poleka naseng i monri, Nak." Aga melo tanre, nasaba nissengngi de'gaga pakkanre ko mejangnge. Ternyata pale iyaro nangnge tomatoae lo kasi nangnge mala koro kaju parapa, iyanaro taneng-tanenna i monri, Bu, nasu melo nanasi naro melo nanre. Dalam keadaan lapar ini seorang ibu, dia bertanya seorang anak, "Aga melo tanre, Indo?" Iya kasi lapong indo nasubbu arajinganna, de'na melo mappitangngi arajinganna ko anakna. Makkada, "Purana naseng manre." Tenre limanna kasiaro nataro lupu. Kebetulan ini anak muda, pengantin baru, dia mempunyai uang 22.000. Nissengi indo'na napoji manre sate, lo malliangi sate indo'na. 20.000 itu dia belikan sate, sisa 2.000 dikasih masuk di dalam kantong. Nanre iyaro onnangnge sate natimpu indo'na, ningerrangi wettunna biccu le timpu to ko tomatoanna. Ibu ini meneteskan kedua air matanya. Nappa nabau alinrona ana'na makkada, "Na, tennapodo manaha naseng nalekko dalle Puang Allah Ta'ala tanri sassana." Itulah orang tua. Setelah itu, dalam keadaan keluar dari rumahnya, massimang ni ko indo'na. Napodangi indo'na makkada, "Indo', lisuna jolo, kami kasi beneku mattajeng." Yero bang nabaca nangnge pengantin baru adinda, "Tennapodo kasi yaddampengi dosana indo'ku, tennapodo yaddampengi dosana indo'ku, tennapodo yaddampengi dosana indo'ku." Magi mana ritujunna pallawangengnge? Engka tomatoa makkatenni pali-palina, na patteka samana lo siwali. Eloka menre ri tujunna to pete-pete. Setiap dia melihat orang tua, dia pasti mengingat ibunya. Narenrengi nangnge ro tomatoa, nabenre ko toe. Kadina 2.000, Pak, nassidakka sisengngi. Mallala lisu lo bolana kasi naturung padi pusajja. Pada paccaramae. Allah tu bali. Ajana, ajana. Itu na komenta. Jadi ero nangnge anak muda, 50 meter pole bolana, engka mana to sogi langsang. Lokka mai jolo di, nasengnge to pinrangi iye Puang. Aga tollireng naseng engka naseng passidakka melo kuwalekko kuniakengngi untuk almarhumah indokku. Seorang anak muda ini karena dididik dengan anak yang soleh, orang tua yang beragama, pekko carana talenga na deto masseji, na deto sisseng. Di, beberapa jam yang lalu tadi saya tidur. Tiba-tiba tadi saya bangkit dari tidur saya, saya bermimpi ada orang yang sangat membutuhkan bantuan. Itu doanya orang tuanya tadi, Masya Allah. Jadi itu ko tomatoa marillo doang, Pak, Ibu, nabattu itu rasa Puang Allah Ta'ala. Ina tu ko ini marillo doang, kadang tidak diijabah doanya, karena memang ada dosa kita. Tapi kalau orang tua itu walaupun tertutup langitnya Puang Allah Ta'ala, sibattu ero rasa Puang Allah Ta'ala, nangkalinga tu parillo doang tomatoa. Ala lalo naseng passidakka di, kuniakengngi untuk almarhumah indokku. Sampai di sana, Pak, dia buka amplopnya, berapa totalnya? 22 juta. Itu 10 tahun yang lalu. Tepatnya di jauh di Kelate. 20.000 nangnge nassidakkangngi ko indo'na naleng sate, nawala Puang Allah Ta'ala 20 juta. 2.000 nassidakkangngi nangnge ko tau laingnge, dia tidak tahu siapakah dia. Nawala Puang Allah Ta'ala 22 juta. Apa yang saya mau sampaikan di tempat ini, ko to mompi tomatoatta, Pak, Ibu, loki kasi celle-celleni pabbarassanna. Engka moga warra'na koro. Aga je bahasa Indonesiana pabbarassan, Ibu? Hah? Namo iya misseng te tempat beras? Hah? Merekna mi tu Cosmos. Allahu Akbar. Iya tu na ibu majelis taklim. Tania pabbarassan, tempat beras. Oh iya, misseng te. Ibu. To mompi tomatoatta loki celle-cellengi tempat berasna. Kamoga kasi warra'na to. Makanya amani anreta siba beneta, anreta siba keluargata, anata. Kasi tomatoatta bero-bero, idi na anana mabuso loppo. Seorang perempuan, idi makkunraie, oke bolana tomatoae, baja sangadi mita ko mallang di, attarrusi memang ni dapuranna, timpai kulkasna. Kamoga balena ku kulkasna. Kamoga pakkanrena ilaleng kulkasna. Cuma taggiling meja keadaannya makkokkoe. Ya ko idi lo bolana tomatoae, tomatoami maliki aga-aga. Betul atau tidak ini? Kurang tidak karena mana? Alako naseng panasa, kaniki, kaluku. Tomatoanna matoro matu tabbangi rotte na benre kotona, na barampang otona, de managa na pampiarangi tomatoanna. Kato biasa orane, tama pi benena ilaleng bola nappa naleddi tomatoanna. Nasaba mitaui ko benena. Hati-hati, Pak. Seorang perempuan jangan juga menghalangi seorang suami berbakti kepada orang tuanya, begitupun laki-laki suami jangan halangi seorang istri berbakti kepada orang tuanya. Iya. Luar biasa kasi tomatoae. Narekkata tigerro'na, yang penting manre wi anakna. Itu dulu. Karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Tollo pa riolo mabbingkung nappa engka dianre. Kan itu tomatoa pole galungnge. Riolo mero, makna pura manenni ga naseng manre anakmu. Purani naseng deng, idi mani naseng itajeng ri tujunna bolangan naseng. Nagetta kasi limanna lakkainna. Nakarri-karri ero dakke-dakke nanrewe, manre sipaddua sibawa benena, de namelo manre ko alla'na anakna, nasubbu arajinganna, de namelo mappitangngi arajinganna ko anakna. Itu orang tua. Makanya orang tua itu mampu menghidupkan 10 anak, tapi anak belum tentu mampu menghidupkan kedua orang tuanya. Saya mau, Pak. Yang kedua, botting baruki, Pak, khususnya para laki-laki. Degaga jamatta maddenge-dengeki ko bolana matoatta. Namo sinru maggalampungnge takkitta tokki. Sebab tanai di melli warrai bola kessie. Biasa lalo kokkoki bolata, bolana matoatta monro, purapi manre matoatta, kasi nappa tolong manre. Itu biasa nasaba depa gaga jamatta. Tapi apa kata seorang ibu? Bapakna, balukangi angka anakmu, balukangi ipotte anakmu, balukangi rante anakmu, aja kamma kasi le pakatuna iko matoanna. Itulah orang tua. Yang ketiga, ada namanya dilema etis, Ibu. Hari ini saya sampaikan dalam ceramah saya, antara anak dan ibu harus meninggal. Kejadian di Kalumpang, Pak, umur 25 tahun, 2 hari mau masuk bulan Ramadan, selama yanae mate kasi indo'e. Dengan pertanyaan seorang dokter, yang manakah diselamatkan di sini, anakmu atau ke istrimu? Oke, jolo mattanda tangan. Akka kasi nange iya lapong indo'e. Masih dalam keadaan sadar. Raba-raba limanna makkeda, "Dok, passalama'i anakku, tarona iya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Masya Allah. Kapan pernah kita mampu mengucapkan hal seperti ini, Pak, Ibu? Iya mua marommo le patassikka yatinna tomatoae. Iya mua marommo le bali-bali tomatoae. Iya mua marommo sissoro-soro makkeda iko nappiarai. Nasaba de'na gaga mana ya dilebaki. Wattunna engka mana nassilagai tomatoanna. Wattunna de'gaga mana sissoro-soro makkeda iko piarai. Kemarin itu 1 bulan yang lalu, Ibu, sempat viral. Dua perempuan itu napatama tomatoanna kasi ko panti jompo. Na'udzubillahi min zalik. Manengka je kasi lai patama tomatoae ko panti jompo? Maciddi no ga? Cau no ga piarai? Ye maganna tomatoae mattangengko manre wattummu biccu. Manre tomatoammu nengka ko, saya mohon maaf, nengka ko jambang, nasalai iyaro kasi anrena, nappa lo bissaiki. Matinro manu-manu tomatoae, indo'e tangengka tinro kasi'na. Bora ko nappa lo kasi pasusuki tomatoae. Magi anak-anak e makkokko, semakin tua orang tua, semakin napadde mabela tomatoanna. Nah, iyatu tomatoae kasi'na, semakin tua, semakin ingin dekat dengan anaknya dan cucu-cucunya. Saya mohon maaf, Pak, Ibu. Yakko de'ni gaga tu tomatoae, wajajunna tu ko bolae matu, Pak, Ndi. Ko de'ni gaga loki timpa-timpa ila marinna. Yakko de'ni gaga tomatoae. Tempat sujudnya itu di dalam rumah mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita. Sebab sujud terakhirnya orang tua itu moto tu massempajang tengnga benni boro, uttuna boro alinrona. Niga ni lo doanna? Tanya kasi alena. Tappasale rumah tanggana anakna, makkedai passalama'i, pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan menyiksa orang tua dengan kerinduan. Mabela tomatoakku, Ustaz, tatalipongi. Engka nengka matu wettu, Pak, Ibu, meloki mangkalinga saddanna, de'ni gaga suarana. Engka nengka matu wettu meloki mita tappana, fotona mani kasi ko ilala lerita. Engka nengka matu wettu meloki baui limanna, batu nisanna mani tomatoa tu lebau. Apa kata gurutta dari Belawa As'adiyah? Iko to mompi naseng tomatoammu. Kata gurutta Doktor Kanwar Sada, Lc., MA, anakna gurutta Kiai Haji Abdul Malik, seniorna gurutta Profesor Doktor Abdul Somad, Lc., MA. Apa kata gurutta? Iko to mompi naseng tomatoammu, engka lalo ko naseng carine tomatoammu. Seandainya naseng yeddi yelli itu tomatoa 2 miliar. Palisuangnga kasi tomatoakku, alai bolaku ri tujunna Hertasning. Alai bolaku ri tujuanna Jalan Sulo Makassar, alai bolaku ri Belawa, palisuangnga kasi tomatoakku. Tapi apa kata gurutta? Ketika orang tua itu sudah tidak ada, uang 2 miliar ini sudah tidak ada lagi artinya. Maka makkeda gurutta, yakko mateni tu tomatoammu, dia meyakini gurutta, tattutuni babanna suruga siwali, sappano baba lengnge, naiya di mappedeceng ri duae pajajiammu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abdullah ibn Umar pernah bertanya kepada Rasulullah. Tudang-tudangi Nabitta, itanai ko pangulutta Abdullah ibn Umar, anakna pangulutta Umar bin Khattab. Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira? Aga naseng Nabitta, wahai Ibnu Umar, Abdullah ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau gembira. Itabawani indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Itabawani ambo'mu ko mura ko yolomu. Makko sisa tu Puang Allah Ta'ala, akkala barakanna naseng Nabitta. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Kata Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna iya. Kalau lalo ko mappedeceng ri dua pajajiammu. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Malik, nigi-nigi tauna panyamang-nyamangi tomatoanna, panyamang-nyamang to matu ko ana'na. Na nigi-nigi to panrasa-rasai tomatoanna, lai panrasa-rasa to tu matu ko ana'na. Demikian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya mohon maaf, saya lupa tadi. Tabe benena Pung Andi Palawa kali. Tabe Pung. Anu, tidak malolo wita. Ayo, tabe. Salam takzim kami. Iya, sama Ibu Majelis Taklim hadir di tempat ini, Pak Imam, khususnya Adinda, mudah-mudahan menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Jadi, untuk doa, langsung doa. Ya, untuk berkahnya acara ini, mari kita berdoa. Mudah-mudahan tempat ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kehadirat Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرا، حمدا ناعما، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير الصحة وخير المسألة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بارك الله لك فيما أعطيت وأبقيت. اللهم أنج المؤمنين في صاحب البيت. اللهم أنج المؤمنين في صاحب البيت في مباركة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.